Чӑваш Енре Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2024 чупу иртрӗ. Йӗлтӗре кӑмӑллакансем кӑҫал 42-мӗш хут старта тухрӗҫ. Спорт уявне республикӑра 66 пин ытла ҫын хутшӑнчӗ. Шупашкарта сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗнче пухӑнчӗҫ. Тӗп хулара 1700 ытла ҫын йӗлтӗр ҫине тӑчӗ. Спорт уявӗнче тӗрлӗ ӳсӗмрисем. Пурне те сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнни, йӗлтӗре кӑмӑллани пӗрлештерет, старта тухма хистет. Чылайӑшӗ йӗлтӗр ҫине ҫемйипех тӑнине палӑртмалла. Ку йышра Кудрявцевсен ҫемйи те. Лыжня России кунӗ маншӑн ялан вӑл савӑнӑҫлӑ кун. Кунта килсен, мӗнле калас, чун савӑнать. Даже кӑмӑлсӑр килсен, килсен те кунта кӑмӑл уҫӑлать. Паян тем более ҫанталӑкӗ те питӗ лайӑх уҫӑ. Мӗнле калас, пурне те ҫӗнтерӳ, лайӑх настроени, кӑмӑл сунатӑп. Пухӑннисем пурте ҫӗнтерме ӑнтӑлаҫҫӗ. Чунри вӑй-хал ҫӑлкуҫ евӗр тапать вӗсен. Старта тухма васкаҫҫӗ, ҫапах та йӗркене пӑсма никамӑн та юрамасть. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва хутшӑнасси ырӑ йӑла пулса тӑчӗ. Кунта ӗҫтешсемпе килнисем те пур. Ҫак спорт уявӗнче вӗсем пӗрремӗш хут мар. Чӑнах та ӗнтӗ эп 20 ҫул ытла ҫак лыжня Россине хутшӑнатӑп. Паян ытлисенчен те трасса лайӑх, ытти ирттернӗ мероприятисенчен. Ҫанталӑкӗ лайӑх, хӗллехи ҫанталӑк, сивӗ, юрӗ те нумай. Нумай хутшӑнакансам ҫак ӗнтӗ лыжняна йӗлтӗрпе ярӑнакансам питӗ лайӑх, савӑнӑҫлӑ тухрӑмӑр ҫак мӗне трассӑна. Дистанцине парӑнтарнӑшӑн пурте хаваслӑ. Ку туйӑм хӑват хушать. Йӗлтӗр ҫине кашни кунах тӑма хавхалантарать. Лайӑх ярӑнтӑмӑр. Ҫанталӑк лайӑх. Ҫынсем савӑнаҫҫӗ. Мӗнле калас ӗнтӗ, пурте кун пек кун пек кашни ҫул ирттерсен питӗ лайӑх. Эпӗ яланах ҫак мероприятине хутшӑнатӑп. Питӗ килӗшет. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенче спорт уявне чи нумай ҫын хутшӑннӑ. Тӑрӑхсен йышӗнче вара Шупашкар, Комсомольски, Патӑрьел муниципаллӑ округсем.